Mesin pengantar barang yang ketinggalan. Selamat pagi. Selamat pagi. Nobita, tumben bisa datang pagi. Ada apa nih? Padahal hari ini kan hujan. Ada apa sih? Nobita aneh. Karena hari ini, aku sudah menyelesaikan semua PR-ku. Nobita, benar-benar gak biasa. Ini sih namanya benar-benar langka. Iya, salah satu keajaiban dunia nih. Apa-apaan sih? Terkejut sampai begitu? Selamat pagi. Selamat pagi. Baiklah, sekarang kumpulkan PR kalian. Nah, ini dia. Hari ini aku tidak akan dimarahi karena lupa buat PR. Hah? Loh? Loh? Gawat, bukuku ketinggalan. Loh, ini kan buku PR-nya Nobita. Pasti dia lupa masukkan ke dalam tas. Aku antar sajalah. Mesin pengantar barang yang ketinggalan. Aduh, dia sedang nangis. Jangan banyak alasan. Pasti belum kamu kerjakan ya. Sudah kok, Pak. Aku sudah mengerjakan, tapi ketinggalan. Mula-mula taruh dulu bukunya di sebelah sini. Lalu tekan tombolnya. Perasaan sudah aku masukkan semalam. Hah? Ada! Bukan, Pak Guru, bukunya ada. Ini. Iya, Bapak lihat. Tapi kok aneh ya? Kenapa tiba-tiba buku itu? Oh begitu, ternyata kamu yang membantu aku. Dengan alat ini, kita bisa mengirimkan apapun kemana saja. Wah, praktis sekali. Aku juga mau coba dong, boleh ya? Kalau tidak ada yang penting, sebaiknya tidak usah. Kalau begitu sekarang, kirim ke Shizuka. Aku mau kembalikan buku yang kupinjam. Iya. Huh? Ternyata Suneo dan Giant sedang main ke sana. Mereka sedang apa? Nah, di tanganku sekarang gak ada apa-apa kan? Sekarang, 1, 2, 3. Wah, ternyata Suneo jago main sulap. Yang sudah biasa melakukan trik ini memang cuma aku sih. Apa? Cuma trik kecil seperti itu sudah sombong. Huh? Oh iya, dengan alat ini aku bisa melakukan hal yang lebih keren. Tolong ya Doraemon, aku punya rencana. Tidak mau merepotkan saja. Asik, aku akan berikan kejutan untuk Shizuka. Benar-benar merepotkan. Shizuka! Ada apa, Nobita? Aku ingin menunjukkan trik sulap yang lebih hebat daripada siapapun. Hah? Setahu aku Nobita sama sekali nggak bisa sulap kan? Lebih hebat dari Suneo. Apa? Ayo sini, tunjukkan langsung. Mula-mula aku akan keluarkan bola dari kotak kosong ini. Bola, hei bola. Bicara ke siapa sih? Cepat lakukan. Iya, bola ya. 3, 2, 1. Ha! Wah, itu bola sungguhan, Nobita. Hebat. Kamu sembunyikan bolanya di mana sih? Oke, coba keluarkan benda yang lebih besar. Yang lebih besar? Oke, aku akan keluarkan vas bunga. Vasnya besar dan warnanya coklat. Vas besar. Ini dia. Sekarang coba bunga kalau bisa. Bunga? Boleh saja. Bunga ya, bunga. Bunga loh. Bunga? Aduh, dari awal kan bunga tidak disiapkan. Abrakadabra.
punya. Ayo cepat dong. Bunga. Ini dia. Ajaran Komeru Keren, Kyuraitsu. Wah, Hebat. Mau benda apapun juga aku bisa. Kamu luar biasa. Aku nggak nyangka loh kamu punya bakat seperti ini. kebetulan Nobita, aku ingin minta tolong padamu. Tolong apa? Sebenarnya hari ini ada acara perkumpulan anak-anak di dekat balai kota. Kalau kamu bantu ngisi acara, maka semuanya pasti terhibur. Serahkan saja padaku. Nobita, kamu terlalu cepat besar kepala. Aku yang jadi repot. Dan selanjutnya kami persembahkan pesulap jenius Nobita Nobi. Ya, halo. Coba lihat, di sini aku punya sebuah wadah yang kosong. Dan dari dalam sini aku bisa mengeluarkan apapun. Nah, ada permintaan? Mau aja boleh kok. Kubis. Kubis. Oke, jadi kubis ya. 3, 2, 1. Ha! Bagus, Nobita. Ayo silakan permintaan selanjutnya. Bantal duduk. Oke, bantal duduk ya. Abrakadabra. Ya. Ya. Lama-lama semakin sulit. Berhasil. Berikutnya, burung dara. Jangan, sesuatu yang lebih sulit lagi. Cicak. Jangan, ular. Ya, coba ular. Ular. Kalau ular, aku mau cari di mana? Tidak ada. Di sini mana ada ular? Kalau begini, Ini dia ularnya. Ini dia ularnya. untung berhasil. Oke, silakan permintaan selanjutnya. Tidak ada yang tidak bisa aku keluarkan. Aku minta bumi. Bumi? Itu tidak bisa. Tadi kamu bilang nggak ada yang nggak bisa kan, Nobita? Bumi. Ayo keluarkan. Doraemon. Bumi. Ayo keluarkan. Buminya datang. Ini dia. Oke, berikutnya coba keluarkan singa. Singa? Apa? Singa? Itu tidak masalah. Bersiaplah, ini dia singanya. Dari tadi minta yang aneh-aneh. Kalian jangan seenaknya dong. Singanya kok gitu? Yang benar saja dong. Dari tadi aku yang...